Etia moi bhat khai lobo, etu age te ki ki pakai ase moi ekbar dikhai dibo. Simple ase, hoile bi kina kobo, alag alag pakai kena ase. Etu bhat ekta ase, etu ase, aro etu ekta etu ase de, logor ase, logor chawal. Sabji tu etu boil ase. Etu ase de. Etu ase de mangso tu. Etu boil ase. Bhat bi logot lagai ase. To khai lobo. Eman bhal ase de mangso bi. Tai bi khabole mon ase koise. Khabo. Khabo. Tai khai loise. Moi la bacha ase. Tai khai loise. Bhata boil. Moikhan Konyak khan toh mangso bishi bishi khai. Moi bi nakhai thaka etia bishi khai ase. Aru khatam hoise de. Khatam. Bishi bhal para khai dise de. To apna khan bi moi la video te bhal paise koile toh apna khan koi dibi aru banai dibo. Aji toh moi first time mukbang bana ase. To apna khan parise koile toh moike bhal lagise koile toh comment kuri dibi. Bhat bishi khai dise. Phota hoise pet. Pura khali kuri dise, thali bi. Thik pakai dise de. Bhat bi khatam. Aji ekdam bhal khai dise de. Sob khali kuri dise. Etu khali dikhi ase sob toh. Toh sai dia khan ke, apna khan sob ke moi thank you. Next time log kuribo de. Thank you so much, sai dia khan ke.